Gaqlaqtiv sanqbof. Gaqlaqtiv sanqbof-aq, 2 Gawrliqtu sanqbof-anr nae lartsaf taq ghae-eu yaerbof yawshuif-eu lafkhoer nae ghoeq pur tiq pur mae. Gaqlaqtiv sanqbof-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae Gaqlaqtiv mircoer-anr jawr-eu Kalizaq armur ghawqmya mur-anr bofnaeq-eu sanqbof tiq pur mae. Aqyawf mirkhanq doeni guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aqyawf nae bae-eu ghaqkhaer sanqbof deuvma 13 hawr 14-eu lafkhoer garkawv yagui mawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof heu pur bof ngae tiqjawr, Gaqlaqtiv Kalizaq armur-eu gharduq nuima tiqpawf-iq maqsar ni bofnaeq-eu sanqbof tiq pur mae. Kalizaq jan-eu jeq heu-aq, Yurdav tsawrhaq-euq Meqsirya laer daefle-euq Sanqpaq Yeqsur-anr nae bae-eu. Aerkhawfni, Yurdav tsawrhaq-euq gharduq taef-aer maqngeur-eu, mirkhanq khanqlan ni jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu kakhof-eu ghaq pyeuf mae laer guiqlanq dawq maeqdoe-ir taq-euq mae. Khoermirnae, laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer ghaqkeuv-ir taq-awr, Kalizaq geuflar taq-euq mae. Khoerngae, Kalizaq geuflar-euq tsawrhaq deuq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu aqcawq-eu tsawrjeuq tiqkawv myavni Kalizaq geuflar taq-euq laer aernya-eu mae. Yurdav tsawrhaq Kalizaq geuflar-euq taef-aer maqngeur, aqcawq-eu tsawrjeuq Kalizaq geuflar-euq mirnae, maqawq-eu dzerdzaq, yawshaq dzerdzaq khawf jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrjeuq-euq daefjeq daefkawv hawr aqcawq-eu tsawrjeuq-euq daefjeq daefkawv maqdur ler-aer, zanrsanrkhof maqdur ler ghawqmya jeq jav-eu mirnae, jadzaq-eu jeq dovlar-euq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer sanqbof deuvma 15-eu lafkhoer garkawv khoerdeuq jatsaq-awr nae guiqlanq dawq maeqkhawf ghae-euq mae. Aqjox-aer nga aernar, Yurdav tsawrhaq Kalizaq geuflar-eu khawf, bawkhov maeqdzaq yaeq, aqzaf shaqjir maqya dzaq, lanqdawq jawrnan ya lan-a laer aer-eu khoer, aqcawq tsawrjeuq Kalizaq khawf tov-aer ya can tae lar laq laer garkawv heu dovlar taq-euq mae. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq deuq-aq, bawkhov yayaeq laer maqya ghae, aqzaf shaqjir khawf dzaqnya taef-a, lanqdawq jawrnan ya lan laer maqya ghae-a laer aertsaev-euq mae. Yurdav Kalizaq aqdir awq meuq-anr oekeuv-awr nae, zaqyo aqli deuq-aq bawkhov maeqdzaq yayaeq-a de laer yawkhav khav-aer ka tir le-euq gar, ghaqkhaer Pawrluv nuima maqsar ni nuima paer mawf-eu mae. Teumirnae, Meqsirya kamq shir-euq guiqlanq dawq heu aqjox-aer jan-eu tsaqlar laer deuvma 1-anr nae deuvma 2-euq lafkhoer aernaeq-eu taf nar, deuvma 3-anr nae 4-eu lafkhoer-aq, guiqlanq dawq khoer baqdanae nymrkhanq khanqma baedov laf-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar, yawshawr saflar baqdanae shuiflar muiqlar parlar-eu mae laer Gaqlaqtiv deuvma 5-anr nae 6-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof ardanq baelar-eu naeq-aer, aqyawf Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr zanqdui dui ler nya laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf guiqlanq dawq nuijeq-anr jan-ir taq-eu gar aqyawf zanqler nya laer aer-eu mae. Khoermirnae, ardanq baelar-eu naeq-aer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae maeq-eu dawq hawr-eu aqyawf za-eu aryaq khoer-aq, Miqyaer-anr nae za-euq ma laer bisiq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mawrdo-aq, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yatanq puq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr khaerghae-awr, aqcawq tsawrjeuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-ir naeqlaf-euq mae laer aernaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr dzoer-awr nae, aqcawq tsawrjeuq Kalizaq geuflar-euq garkawv ja sawr ngae tiqjawr, aqcawq tsawrjeuq bawkhov maeqdzaq maqya yaeq, aqzaf shaqjir dzaqnya, lanqdawq jawrnan ya lan laer maqya ghae-a laer bawqtsaev-euq mae. Aerkhawf, garkawv aqjox dovlar-eu nga laer aernar, ghaqkhaer Beqtuvluv Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae aqdir awq Kalizaq armur jawrgar oe ngae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca Kalizaq naeq-aer cawqcawq taf dzaqtaf dawrtaf-eu mae. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav Kalizaq lar-awr nae, zaqyo aqli deuq bawkhov yayaeq-a, aqzaf shaqjir maqya dzaq-a, lanqdawq jawrnan ya lan-a laer aer-eu deuq larkeuv ngae tiqjawr, ghaqkhaer Beqtuvluv khawf aqyawfmaf naeq-aer gmler-awr nae, aqdir awq Kalizaq armur deuq naeq-aer ghawq-ir gar ghaqkhaer Pawrluv yamawr ngae, nuikhanr tiqpawf-iq maqshir ni ghaqkhaer Beqtuvluv-anr daeqnaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv ghaqkhaer Beqtuvluv-anr aqjox daeqnaeq nga aernar, teulof janr-eu teu-aq, jaqmyawf maershuir nga, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer daeqnaeq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq-anr aernaeq laf-eu-aq, zanr oer lof-aer, Yurdav zanr lof-aer bawkhov maeqdzaq yaeq, aqzaf shaqjir taqdzaq, lanqdawq jawrnan ya lan-a laer aer-eu teu-aq, zanrdawq khofdawq-eu zaqkhav geuf-eu jeq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae khoerlof-aer mr nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr puiq-awr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 16 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq zanrdawq-anr mrcaw-eu mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae taef-aer pyeuflar-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma laer boftaq-euq mae. Teumirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu heu-aq, zanrdawq-anr mrcaw-eu mirnae maqngeur. Yeqsur Kali-anr jan-euq mirnae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu aer-eu teu aqjox-aer gar aermawf-eu la? Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu aer-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr, iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gawflar-euq uqtaf, daefzir muiqlar parlar muiqlar shawrlar luf-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Heu-aq, zanrdawq-anr mrcaw mirnae maqngeur-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae iqbax pyaeq-eu jeq za-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Teumirnae, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu heu-aq, Yeqsur-anr jan-eu mirnae mae. Yeqsur-anr sarjax zif-eu mirnae, aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Teumirnae, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu aer-eu teu-aq, yawqha aqjeq mr-euq mirnae maqngeur-eu, Yeqsur yawqha-euq gharduq aqjeq mr-euq gar jan-awr nae hageuf-eu mirnae, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq gar aermawf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr, Yeqsur-euq lafkhoer khar anr-eu jeq khoer aqyawf-euq lafkhoer anrle-awr nae tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali-euq jeqbir-aq, aqyawf-euq jeqbir pyeuflar-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv deuvma 2 deuvzaq 19-anr nae 20 lafkhoer aer-eu, Ngar Miqyaer-euq paw daefnya ni, zanrdawq-anr ghoe-awr zanrdawq-eu paw shir-euq ma. Ngar Kali naeq-aer lafyaq-eu khoertav bi taftaeq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq paw yawdaef daefluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq tiq ghaq aqyawf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq khoer-aq, aqyawf yawmuiq tiqjeq nav mr-euq mirnae maqngeur-a. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-eu mirnae taef-aer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf yawqha-euq gharduq mr-euq jeq baqda mirnae maqngeur-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq gharduq mr-euq baqda mirnae tsiqshawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baoq teu baqdanae nymrkhanq khanqma tiq khanq baedov-awr, guiqlanq dawq-eu baoq baqdanae daefzir yawshuif za-euq mae laer khawf, ghaqkhaer Pawrluv boftaq-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer nymrkhanq khanqma heu dovlar-eu heu, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae bae-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 lafkhoer kur-awr nae, deuvma 15 lafkhoer Aqbyaqhaq jan-eu mirnae aqyawf-aq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq gar nae nymrkhanq khanqma heu baelar-euq mae. Teumirnae nymrkhanq khanqma heu bae-eu heu aqjox pyeuflar nga laer aernar, Aqbyaqhaq jan-eu lof-aer jan-eu tsawrhaq deuq uiqlar bymrlar gmlar ngae tiqjawr, aqcawq-eu tsawrjeuq khawf urlar ngae tiqjawr, huiq-eu jan-eu aqcawq-eu tsawrjeuq hawr-eu Yurdav tsawrjeuq tiqkawv lof-aer gmlar-awr nae nymrkhanq khanqma tiq nymrkhanq pyeuflar-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Jan-awr nae taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar tsawrshawr pyeuflar mar-iq, aqjeq mirnae Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq bifnaeq-eu nga laer narhaq mawf-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer yawluiv luiv-aer toeqmaeq taq-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-euq khoer-aq, Sirnav gawqjawq-anr Morseq-anr zanrdawq khofdawq maqbif-eu minav-aer ghawqmyanrni jav ngae nae Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, zanrdawq khofdawq teu-aq, tiqkhaeq larkhaeq bigeuf tawq-eu gharduq bijav-euq mae laer aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq teu-aq, yawmuiq dzerdzaq jav-awr yawdoer nga laer aernya-eu dzerdzaq khawf jav-eu mae. Zanrdawq-euq yawdoer dzerdzaq laer aernya-eu khoer aqjeq-anr aermawf la laer aernar, zanrdawq teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae mr-euq iqbax toeqmaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr peuq-awr muir-awr nae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca daef-eu lof-aer daef-awr tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu iqbax mr-euq Miqyaer-euq dawq-anr peuq-awr muir-euq khoer toeqmaeq-eu mae. Teumirnae, zanrdawq khofdawq-aq yawmuiq mae laer aer-eu khoer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq iqbax-anr toeqmaeq-awr nae, yawbanq yawlaeq khoer baqdanae, zanrdawq nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq uqmov jawr-eu tsawrhaq deuq-anr kuv-eu baoq lafkhoer dawvtaq-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq-aq, yawdoer nga laer aernya-eu dzerdzaq-anr taef-aer maqngeur, yawmuiq dzerdzaq-anr jav-eu mae. Zanrdawq khofdawq heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq saqlaq saqlaqma lof-aer dur-awr nae, maqmuiq-eu jeq taqmr, haeq heu yawmuiq jeq yamr mae laer guiqlanq yawdzanr maqkeuvle-euq khoerkeuvni hawpir tawq-eu maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, zanrdawq khofdawq-aq, Meqsirya maqoe keuv-eu khoerkeuvni hawpir tawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Meqsirya oekeuv-euq nar, Meqsirya zanrdawq khofdawq teudeuq-anr mrbyan jir-awr nae, yawbanq yawlaeq iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir-euq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Meqsirya lof-aer zafkale-awr nae, aqyawf mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax gharduq lawrdan le-awr nae, iqbax shardzae naeqle-euq mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Khoer baqdanae, aqjeq tsawrjeuq tsawrca law hawrkhawf jan nar, Aqbyaqhaq-euq guiqlanq khoer aqyawfmaf-euq daefzir khoertav keuvle nya-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqcawq tsawrjeuq Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq deuq khawf, zanr oer Irsaqleqlav-euq zanr khoer tawq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu lof-aer dur-awr nae, Yeqsur maqshir dan-euq lof-aer dur-awr nae, Yeqsur nae mrbyan jir-eu khoer gardanr maqtsoeq-eu lof-aer bipyeuf-ir gar dur-eu mae laer aernaeq laf-euq mae. Zanrdawq khofdawq-anr cantae-eu baqda mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za nar, tsawrjeuq nuideuq-anr Miqyaer-euq guiqlanq maqkeuv-ir nya gar lavtsoeq-eu jeq pyeuf mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-anr pyaer mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqghaq navnav heulof-aer aer-eu mae. Tov-aer ngeur nar, aqcawq dzarjeuq tsawrca Miqyaer-anr aqjox siqnya-euq, zanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr nae Miqyaer-anr siqnya maqngeur, garma yawqkanr yawqdanr lavlaq. Khoergar ghaqkhaer Pawrluv aerkhof-eu, Yawshawr Saflar jan-eu tsawrhaq deuq lafkhoer jawrle-awr nae aqyawf-anr maeqnaeq luf-eu mirnae, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr khawf siqnya lar mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Zanrdawq khofdawq-aq yawmuiq mae. Yawluiv luiv-aer ya aer nar, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeqtaq-eu teu-aq yawmuiq mae. Aerlaw hawrkhawf, yawmuiq mae laer siqnya-eu khawf, yawmuiq jeq bimr naeqlaf-eu ghaq maqbif naeqlaf nya. Aerkhawf, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae zanrdawq khofdawq mrbyan jir-awr, iqbax tsiqshawr naeqlaf jir-awr nae, aqyawf-euq saflar jan-eu tsawrhaq deuq-anr bifnaeq laf-awr nae, aqyawf-euq saflar khoer jan-eu tsawrhaq deuq-euq daefzir lavmuiq lavshawr luf-eu gaq-eu jeq-eu lafkhoer sheuqanr naeqlaf luf-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer yawoer ngae hawr-eu daefzir yawshuif za-eu teu aqjox-aer beugar la laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Daefzir yawoer-aq, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu iqbax-euq zaqkhav geufluf-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae kamq shir-awr shirdan jir lawrdan jir naeq-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq iqbax dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr jir-awr daefzir yawshuif za-awr, Miqyaer-euq saflar, Sanqpaq Yeqsur-euq saflar za-awr nae Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefnya lar-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer Yeqsur-euq Kali-euq shaevdzeuf khoer-anr ghaqkhaer Pawrluv saflar-euq arsiq, muiq-eu saflar-euq arsiq, yawshawr saflar-euq arsiq laer kur-eu mae. Khoerngae tiqjawr, yawshawr saflar-euq arsiq khoerdeuq siqle ngae, Yeqsur Kali lof-aer durlar-euq mae. Gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu heudeuq siqle-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yawshawr saflar-euq arsiq heudeuq khawf, aqyawf yawf siqle-eu laer maqngeur-a. Aqdui arbawr ka-awr nae arsiq siqle-eu ni yalafsav-eu lof-aer yalaejae yalafsav-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 25 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui muiq-eu saflar-euq lafkhoer daefluf-eu ngeur nar, aqdui muiq-eu saflar-anr ghoe ghoe-aer daefghae kar-eu laer kurcawq taq-euq mae. Teumirnae arsiq arbawr-anr lafpyaq lafmyav yawkov maqmuiq-eu maqsiq le-eu lafmyav taeqdzae-eu yalavsav-eu lof-aer, aqdui daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq yabyaerdzae yabiqdzae-eu mae. Khoerngae tiqjawr, aqdui yawshawr saflar nae sheuqghae-eu lafkhoer yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-awr, Miqyaer-anr gaqnya dzaeqlar, aqcawq-anr gaqnya dzaeqlar-eu mae. Khoerlof mr ngae tiqjawr, aqdui Meqsirya-euq Toqraq, Meqsirya-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan nyalar-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae zanrdawq khofdawq khoer yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae mrbyan-eu navmaqtser-aq, yawshawr saflar-anr ghoe ngae tiqjawr mrbyan nya dzaeqlar-eu mae laer khawf toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae huiq-eu garkawv aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awr nae Meqsirya-euq nymrkhanq khanqma Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaqnya lar-eu nymrkhanq nymrjir pyeuflar-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Gaqlaqtiv sanqbof-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu tsawrhaq deuq-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu baoq anr mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu sanqbof pyeuf-eu mae.